mirá lo que es este cartel. Por favor, Fabio, te cambio los guantes por 9 alfajores. 9 alfajores. ¿Por qué 9? Conseguí los 9 mejores alfajores. Es así. O sea, docena no había. No, podría haber sido una docena, pero conseguí 9. No sé, son los 9 que más me gustan a mí. Fabio, mirá. Mirá, Fabio, te trajimos, pero te cojo los alfajores. ¿Cuánto le trajiste, tío? Traje 10. Tiene todo. Mañana le probamos. Un poco, un poco.